mort d'un poète, même assassiné, n'est pas un fait divers, c'est un destin. Je me lève avec les paupières en feu, l'enfance blême, sous la barbe poussée pendant le sommeil, sous ma chair amaigrie, se scrute avec la lumière fondue dans mes yeux consumés. Je finis ainsi dans le sombre incendie d'une jeunesse détournée de l'éternité. Je me brûle ainsi. Il est inutile, si l'on y pense, d'être autrement. D'être autrement. Je suis un homme, né dans une ville pleine d'arcades, en 1922. J'ai donc 44 ans, que je porte bien. Hier encore, 2 ou 3 soldats, dans un bosquet de putain, m'en ont donné 24, pauvres garçons, qui ont pris un enfant pour un homme de leur âge. Mon père est mort en 1959. Ma mère est vivante. Je pleure encore chaque fois que j'y pense. Mon frère, Guido, un partisan tué par d'autres partisans communistes. Il était entré au Partito d'Azione, et sur mon conseil, il avait, lui, commencé la résistance comme communiste, sur les hauteurs maudites d'une frontière déboisée, aux basses collines grises, désolantes, préalpes. Quant à la poésie, j'ai commencé à 7 ans. Mais je n'étais point précoce, sinon en volonté. J'ai été un poète de 7 ans, comme Rimbaud, mais dans la vie seulement. Dans un village entre mer et montagne, où éclatent de terribles orages, où il pleut d'abondance en hiver, où se voient en février les montagnes claires comme du cristal, juste au-delà des branches humides. Puis naissent les primes verts dans les fossés sans parfum. Et en été, les pièces de terre, petites, de maïs, alternant avec le vert sombre de la luzerne, se profilent sur le ciel indécis comme un paysage mystérieusement oriental. Aujourd'hui, ce village renferme le coffre plein de manuscrits d'un enfant poète, comme tant d'autres. Fiumicino, le vieux château, est une première idée vraie de la mort. Comme dans un film de Godard, seul, dans une voiture qui roule sur les autoroutes du néo-capitalisme latin, retour de l'aéroport. Là est resté Moravia, pur parmi ses valises. Le plus beau soleil de l'année, comme dans un film de Godard. La vie dans les siècles, comme une étoile filante, plus loin que le ciel des ruines gigantesques, plus loin que les domaines des Gaetani ou des Torlonia, plus loin que les Tusculanes et les Capanelles du monde. Et mes sens étaient là, qui écoutaient. Je caressais une tête ébouriffée, poussiéreuse, de la couleur blonde qu'il faut avoir dans la vie, de la forme que veut le destin, et un corps de poulain agile et tendre, dans le tissu rêche d'habits à l'empreinte maternelle. Je commettais un acte d'amour.
je resterai là, comme est celui qui rêve son dommage sur les bords de la mer où recommence la vie, seul ou presque sur le vieux littoral parmi les ruines d'anciennes civilisations. Moi, je resterai là, comme est celui qui rêve son dommage sur les bords de la mer où recommence la vie. E a ballare l'Eccles non c'è molto da imparare. Lasciati baciare, qualche passo indietro poi ti devi avvicinare. Lasciati baciare con le kiss. Io questa sera con la scusa di ballare ti potrò baciare, qualche passo indietro poi mi devo avvicinare, ti potrò baciare con le kiss. Se ci vogliamo veramente divertire, non c'è una danza più carina delle kiss. Con
sorriso, una canzone con un kiss, felice con me sarai. E a ballare l'Elvis non c'è molto da imparare, lasciati baciare, qualche passo indietro poi ti devi avvicinare, lasciati baciare con il kiss. Per ballare l'Elvis non c'è molto da imparare, lasciati baciare, qualche passo indietro poi ti devi avvicinare, lasciati baciare con le kiss. Io questa sera con la scusa di ballare ti potrò baciare, qualche passo indietro poi mi devo avvicinare, ti potrò baciare con le kiss. Se ci vogliamo veramente divertire, non c'è una danza più carina delle kiss. Con un sorriso, una canzone, con un kiss, felice con me sarai. Per ballare l'Elvis non c'è molto da imparare, lasciati baciare, basterà un sorriso, un dolce bacio, una canzone, e comincerà l'amore. Ce n'est qu'aimer et que connaître qui compte, non d'avoir aimé ni d'avoir connu. C'est angoisse que vivre d'un amour révolu. L'âme ne grandit plus. Voici que dans la chaleur enchantée de la nuit noire, qui là-bas, parmi les méandres du fleuve, et la vision de la ville assoupie, parsemée de lumière, frémit encore de 1000 vies, désaffection, mystère et misère des sens, me rendent hostile ces formes du monde qui, hier encore, constituaient ma raison d'être. Une radio dévie d'un tango, vague contrepoint musical, rauque et désespéré, à cette splendeur de la fête versant l'oubli sur Rome, à mon ennui résigné. Résigné. Solitude de ce début d'après-midi. Ombre d'autant plus blême dans ma chambre qu'au dehors, en un ciel qui n'est que lumière, le dimanche se déploie, immaculé, dans tout son éclat. Je sais bien qu'en cet instant même s'anime et chante la jeunesse là-haut, en des hameaux muets parmi la muette campagne, où les lichens, les pierres, les fumées, l'eau se nimbent d'une odeur d'hiver révolue et de soleil.
triste et là, je rentre chez moi parmi de noires places de marché, de tristes routes, parmi les baraques et les entrepôts mêlés aux derniers prés. Ici règne un silence de mort. Mais tout en bas, boulevard Marconi, ou à la gare au bord du Tibre, le soir paraît encore tout. Vers leur faubourg, le rameau s'en retourne sur de petites motos, en bleu ou bien en pantalon de travail, mais plein d'un entrain joyeux, des jeunes gens, avec un camarade en selle, hilar, crasseux. Hilar, crasseux. Les derniers clients bavardent, debout, à voix haute, ça et là dans la nuit, aux tables des cafés, encore éclairées et presque vides. Pauvre merveilleuse cité, tu m'as appris ce que les hommes, joyeux et cruels, apprennent, enfant. Del mondo antico e del mondo futuro era rimasta solo la bellezza e tu, povera sorellina minore, quella che corre dietro i fratelli più grandi e ride e piange con loro per imitarli, tu, sorellina più piccola, quella bellezza l'avevi addosso umilmente e la tua anima di figlia di piccola gente non ha mai saputo di averla, perché altrimenti non sarebbe stata bellezza. Il mondo te l'ha insegnata, così la tua bellezza divenne sua. Del pauroso mondo antico e del pauroso mondo futuro era rimasta solo la bellezza e tu te la sei portata dietro come un sorriso obbediente. L'obbedienza richiede troppe lacrime inghiottite, il darsi agli altri troppi allegri sguardi che chiedono la loro pietà. Così ti sei portata via la tua bellezza. Sparì come un pulviscolo d'oro. Dello stupido mondo antico e del feroce mondo futuro era rimasta una bellezza che non si vergognava di alludere ai piccoli seni di sorellina, al piccolo ventre così facilmente nudo. E per questo era bellezza. La stessa che hanno le dolci ragazze del tuo mondo. Le figlie dei commercianti vincitrici ai concorsi a Miami o a Londra. Sparì come una colombella d'oro. Il mondo te l'ha insegnata e così la tua bellezza non fu più bellezza, ma tu continuavi a essere bambina, sciocca come l'antichità, crudele come il futuro. E fra te e la tua bellezza posseduta dal potere si mise tutta la stupidità e la crudeltà del presente. La portavi sempre dietro come un sorriso tra le lacrime
impudica per passività, indecente per obbedienza. Sparì come una bianca colomba d'oro. La tua bellezza sopravvissuta dal mondo antico, richiesta dal mondo futuro, posseduta dal mondo presente, divenne un male mortale. Ora i fratelli maggiori finalmente si voltano, smettono per un momento i loro maledetti giochi, escono dalla loro inesorabile distrazione e si chiedono: è possibile che Marilyn, la piccola Marilyn, ci abbia indicato la strada? Ora sei tu, quella che non conta nulla, poverina, col suo sorriso. Sei tu la prima, oltre le porte del mondo, abbandonato al suo destino di morte. Une radio dévie d'un tango, vague contrepoint musical, rauque et désespéré, à cette splendeur de la fête versant l'oublié sur Rome, à mon ennui résigné, sur des vertiges assoupis. Seule, une statue de cire durcie par le rayon ancien de ma vie autrefois légère. Et revient l'air du soir, muet au cœur du langage. Sur des soupirs d'années s'est évanoui bien de clairs horizons, souffle sortant de gorge d'ange l'existence. Et elle revient aux narines de mon cadavre, mer de jour entre l'Ave et l'Angélus. Tout détonne, ô paroles, j'écoute la disharmonie des ténèbres, effroi fou et sadique dans la parole, clairon ivre de dissonance, c'est la faillite anonyme du monde. Frappe aveugle la clarté des étoiles dans les cuisines éteintes, attirées par la puanteur, les hyènes grattent son oiseau. Voilà, je t'entends sans me secouer, diapason tremblant d'années, pointe de diamants frêles, qui grave la lisière de l'âme. Je dois encore rester immobile. Je vis désormais dans le miroir. Je suis mon image plongée dans la vide lumière aveugle, dans le miroir de l'adolescent, prisonnier de la transparence. Je suis dans le miroir muet, un poisson bleu enserré dans la glace, au frétillement perdu dans le cercueil de verre éternel. L'alerte qui siffle aiguë dans le sein vague de la parole ne fêle pas la surface du miroir, effleurant à peine les yeux de l'image seule vivante. Le silence pastoral du miroir à l'éclatante blancheur de l'aube natale. Oh, combien innocente mon interrogation d'irresponsable mortel. Vers quoi roulent-ils les trains brûlés de fer dans la plaine mouillée? Que regardent-elles les lueurs éparses à l'horizon? Où vont-ils incrustés de sel les paquebots ou les fumées des usines? Vers quoi s'avance la vie, sinon vers l'Achéron qui envahit le miroir? Vice de lâcheté ou la source ont-ils en toi de splendide fraîcheur? Et quel meurtre splendide accomplit-il l'enfant dans le secret de son corps de frein carreau? Ô exquise, ainsi tu fais le barbare dans le verre dormant. Ainsi tu enchantes
l'ultime rose, celui qui parlait une autre langue et qui s'est tu dans la nouvelle. Ainsi, tu es l'ombre qui entoure, grève funèbre du cœur, les folies pétrifiées de l'âme. Ainsi, tu es l'ultime élégance de la feuille qui frôle les années, donnant au silence trop humain du sauvage une fausse fragrance. Je reviens à la scandaleuse impudence. Au quotidien, à nouveau je tente le saut qualitatif à l'envers, la vieille chute de l'ange. Mais quel scandale! Et tout contemporain. Comme pour vous, entre moi et le réel, il y a un ordre splendide auquel j'ai appartenu. Et s'il m'advient d'aimer le monde, ce n'est que d'un violent et naïf amour sensuel, tout comme, adolescent incertain, autrefois, je l'ai haï, quand me blessait en lui, bourgeois, mon propre mal bourgeois. Et si le monde est, avec toi, maintenant divisé, n'est-ce point objet de rancœur, de mépris presque mystique, que la fraction qui en détient le pouvoir? Pourtant, sans ta rigueur, je subsiste, car je ne choisis point. Je vis sans rien vouloir, en cette après-guerre évanouie, aimant ce monde que je hais, en sa misère, méprisant et perdu, par un scandale obscur de ma conscience. Scandale de me contredire, d'être avec toi, contre toi, avec toi dans mon cœur, au grand jour, contre toi dans la nuit des viscères. Quando sei qui con me, questa stanza non ha più pareti, ma alberi, alberi infiniti. Quando sei qui vicino a me, questo soffitto violano non esiste più. Io vedo il cielo sopra noi, che restiamo qui, abbandonati come se non ci fosse più niente, più niente al mondo. Suona un'armonica, mi sembra un organo che vibra per te, per me, su nell'immensità del cielo. Je sais bien que je suis lié par la chaleur des instincts, de cette beauté qui me passionne. Seule la force originelle de l'homme qui, en s'accomplissant, s'est enfui, lui donne l'ivresse de la nostalgie, une lueur poétique, et je ne sais rien en dire de plus. Suona un'armonica, mi sembra un organo che vibra per te, per me, su nell'immensità del cielo, per te e per me, nel cielo. Et je ne sais rien en dire de plus, sinon ce qui serait justesse et non sincérité, amour abstrait et non poignante sympathie. Pauvre parmi les pauvres, je m'attache comme eux à d'humiliantes espérances, et comme eux, je lutte pour vivre. Je lutte pour vivre.
Mais, en ma désolante condition de déshérité, je possède, moi, la plus exaltante, le bien le plus absolu. Mais si je possède l'histoire, elle me possède aussi. Je vis dans sa lumière. Mais à quoi bon la lumière? Mais à quoi bon la lumière? Mais si je possède l'histoire, elle me possède aussi. Je vis dans sa lumière. Mais à quoi bon la lumière? Tant que je ne serai pas mort, personne ne pourra être certain de me connaître vraiment, c'est-à-dire de pouvoir donner un sens à mon action. La mort accomplit un fulgurant montage de notre vie, c'est-à-dire qu'elle choisit les moments vraiment significatifs de cette vie et les met bout à bout, en faisant de notre présent infini, instable et incertain, un passé clair, stable, sûr.
la pensée de la mort n'est pas une pensée déterminante chez vous. No, no, è stato molto determinante. Elle a été énormément lorsque j'étais jeune. C'était même une forme de thanatophobie, de névrose. Maintenant, non. J'y pense comme à une chose agréable, une chose absolument nécessaire pour que ma vie ait un sens. Si je ne mourais pas, ma vie n'aurait pas de sens. Ce qui a changé, c'est le temps qui me reste à vivre. Quand j'étais jeune, j'avais une vie entière à ma disposition. Maintenant, il me reste 10, 15, 20 ans. En un mot, mon futur s'est tellement raccourci que c'est comme si je m'étais débarrassé d'un immense fardeau qui pesait sur mes épaules. Et cela m'a rendu plus léger, m'a donné cette gaieté, cette joie de vivre qui m'ont permis de faire un film joyeux comme le Décaméron. Le jour de ma mort. Dans une ville, Trieste ou Oudiné, le long d'une allée de tilleuls, au printemps, quand les feuilles changent de couleur, je tomberai mort sous le soleil qui brûle, blond et haut, et je fermerai les yeux, laissant le ciel à sa splendeur. Sous un tilleul tiède de verdure, je tomberai dans le noir de ma mort qui dispersera les tilleuls et le soleil. Les beaux jeunes garçons courront dans cette lumière que je viendrai de perdre, et s'aimant des écoles, les boucles sur le front. Je serai encore jeune, en chemise claire, les cheveux tendres en pluie, sur la poussière amère. Je serai encore chaud, et courant sur l'asphalte tiède de l'allée, un enfant posera sa main sur mon ventre de cristal. Le jour de ma mort. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade. And the papers want to know whose shirts you wear. Now it's time to leave the capsule if you dare. This is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door. Planet Earth is blue, and there's nothing I can do. Le jour de ma mort. Je pleure encore chaque fois que j'y pense.
Aujourd'hui, Je suis comme un chat brûlé vif, écrasé sous les roues d'un gros camion pendu par des gamins à un figuier, mais avec encore au moins 6 des 7 vies qu'il possède, comme un serpent réduit en bouillie de sang, une anguille à moitié mangée, les joues creuses sous les yeux battus, les cheveux horriblement clairsemés sur le crâne, les bras amaigris comme ceux d'un enfant, un chat qui ne veut pas crever, Belmondo qui, au volant de son Alfa Romeo, sans la logique du montage narcissique, se détache du temps pour mieux s'y insérer lui-même, sur des images qui n'ont rien à voir avec l'ennui des heures à la file, avec la lente splendeur à en mourir de l'après-midi. La mort, ce n'est pas de ne pas pouvoir se comprendre, mais de ne plus pouvoir être compris. Merci. Merci infiniment d'être venu, parce que bon, Pasolini, samedi soir. Je vais remercier toute l'équipe de la Maison de la Poésie, ces messieurs de la vidéo, du son et de la lumière. Je vais remercier aussi tout particulièrement Olivier Chaudançon qui m'a permis d'aller au bout de ce délire, qui m'a laissé faire en fait en me disant bah écoute, voilà, tu veux y aller, vas-y, on te regarde te gratter le dos contre un rosier en fleurs sur un mur de pierre. On verra bien dans quel état on va te ramasser. En tout cas, voilà, il fait partie des gens qui laissent faire les artistes et qui leur demandent pas de compte. Et donc merci pour ta confiance, Olivier. Vraiment, ça me va droit au cœur. Merci. Et puis, comment conclure sans remercier celui qui portait les boots Scarville, un jean 500 à la mode 93, un petit pull ajusté, Martin Margiela, l'œil délavé tel celui de ce chat qui ne voulait pas crever, le crâne désormais luisant. J'aurais tant aimé qu'il soit mon invité dans moins de 10 minutes au bar. Je vous demande d'applaudir Augustin Trapenard. Et en parlant de bar, on peut s'y retrouver d'ici 10 minutes, le temps que je me change. Et c'est pour moi, hein, ce soir, champagne pour Pasolini. Merci encore, à bientôt. Au revoir.